Ai komirok, nang nangji ke angthor chinidun tapik lek to nang ke. Lasi sopinso pu do bonte. Achi keding temen ingchoi tan tan thai ani kangsam exam iji lote he. Oi mirok, thuroi bhai nangni kevanglo. Ching nangchek puti ko. Ai, mek jai, disturb re. Lasi nang ke exam kiji lo pulote. Nang ok chepangsam abong nam tan titi le ko di lasi kaita. Laso nepo angthin kelang, nokphun aphan ta nang nampi pe, radio pen lok lun ta kachun nang nente. Kopulang, phone ta nang nampi pe dalaga nepo da, radio pen nang arju repo. Ingmum jangchai tame, bonta kesarlo pu nangtin nangne. Samira che keme, inut bak longlote, chu ingmum kepa-ik apor en-e. Biko! Oi mirok, abis nang ladak lake wartan ko bhai. Nangphu karting le ma plan nang ke, anani keso. He pai boko. Ni phu karting le lo ti. Ke bor si wartan ni ke daksi. Oi mirok. Nang ke la radio pen lok lok ma ko bhai lun karjuta. Ni ipu di kati pai. Phone nang kecho hang benang nampi pil gam ni ta. Lun bon chek ang kati pai. Bor det ong. Radio pen lok karju ke de. Koson ko mirok nang ke? Exam e mesen ni bo bhai. Mai ko mun nita yok su lugalan arjur re ma ko thipai. Ne exam tokdun kedang ta chinine mati ko thipai. Kachonghu lok si exam tokdun puke. Choklo to, lahai lam chithare nang lo ko mirok. Mo ban arju nolok si bor det lo itum ta. Oi mirok, nang ke exam ta poisa do tan tan bo bhai. Class sem kevang vang ta nang ke poisa pan o bo exam ta. Ne polong bai cho hang lo ti ko thipai. Bai jong si nang nampi pe pe te ne ke exam tok un te ke hem ke there ajo tan lap ke. Oh no! Ne po bang ke matric ke tokdun non, matric pass ang nampi po ma di ke. Matric ke tokdun ne bai tuning ke. Bor del enda. Amane ke ani pang ta ne 400, 500, 1000 na ne ko. Hem poisa nang kehang hang he. Oh no! Bah ko mirok. Nang ke exam e tokdun ta hajira do bo ko bhai. He ko thipai. Pirthe along pen kopilo kethenei nang chini ma chinine. Pirthe along pen kethenei pute i pai bani pulo ko. Tangka tiko ho, tangka, tangka. Pai ko thipai monit ke nang ta matric tok nak ong ko. Non ana chinine lang mana. Tangka ho pirthe along ke kethenei ho. E pai po bende tangka themu lang chinine lo ma. Oh no! Lasi nang ke exam kiji lo pulote. Nang ok chepangsam abong nam tan titi le ko di lasi kaita. Lahai ke ne po nangpidun atangka pulo ti ko thipai. Ne ke exam jutda ap ong pulo bor. Oh no! Nang le dalo ti hem ta. Exam jutder ra tame pulo ne ke cheklo yang joni ba exam nang en le pute ok ko kalang. Ai ko mirok, chiklo jon jonni anjong si exam nang en let pute nang ke arni pang si nang ok chepangsam apot. Nang mahang kangsi ji ko lan ke. He ko thipai, jun jete ma. Achi keding temen ingchoi tan tan thai ani kangsam exam iji lote he. Oh no! Tangka duning di ko lasi tangka ho. Pirthe ke tangka ho. Tangka pen bai jong si nang ke dolo pulote non amat ta klek lo achi keding ke nang ke. Ha? Ahok he ko mirok. Bai hang po ko bhai neta. Exam pass lote nang nampi po pu. Non pen hangdet bo ko mo exam fail der pulo. Lake ko thipai. Nang ta nangning rung thak lo bon ke. Wow! Bai pen tangka jongsi kedolo de achu keding ke klek lo ti ko thipai non mata hu. Matric pass ning, BA pass ning pu pele. Oh no! Class 8, class 9 mata cho hu mathari. Ai ko mirok. Nang nangji ke angthor chinidun tapik lek to nang ke. Lasi sopinso pu do bonte. Ai ko monit ke nang ta. Hanso puthek lo re dit arang pang nim hak hak nang neli ke mun ni te. Oi Mirok, koson bhai atum ke exam jut tete. Party cho nang palam me, party cho ma che. Tangka ik lap le tika tipai. Exam hosi. Achu kiding atum si nang sok dun lor titi ke. Oh no! Nang ke la achu kiding alen lok le ko Mirok di. Thek tap pik le kanang ke. Chok lo. Ne vanpo, suri sipak. Exam kecheng arni pen exam kejut an nang kelun atang kane chun nam ne ke bhai. La ne long sa udolang mu. Oh, kethe pai. Jirpo pute nang ason nangji mati ko. Wow! Mo an chetong nang de. 2 hours later. A few moments later. Oi thepai. Kangri lo ko bhai ne ke arpong long sar chung lai le yo. Ne ta lo dika. Bongku ane si pakrep tang dele ke. Oh no! Ne hem chi dam un-e lo ko Mirok. Dam un-e dak ma bar rui nang mari ko. Pisi matha re lo. Ne jang si nang ko Mirok. Kangri ong lo bhai ne ke. To, ladak ma tame lo, bar rui nang ko thang thelo. A few moments later. Mirok, inghap nang putho. Pisi kachingkir pen lo ane thang ok ta. Ha? Ko mas nang kehang re lo lo. Mirok an mi lo lama chok ta kali lo. Oi Mirok, thuroi bhai nang ni kevang lo. Ching nang chek puti ko. Hai. Mek jai, disturb re. Oh no! Ako monit ta, nang ni kevang lo ti ko Mirok thuroi, ching nang chek pu. Ako, ne ke kat lo cheplang aling cheplang. Mirok, hor hi nangtum abong koi rui. Mek jai ingti. Ti disturb nang ne. Wow! Ochai, nang sa la nang phu nang dong rot di. Nang hor kachemang ni lo di. Oh no! Ha? Ne ni pi nak bo. Chahal lahai. Abiri abeng hor abong koi chok dak la nang rumang la. Oni ne kali ne jirpo atum ti. Wow! Nang jirpo atum sita pi kam la dak rumang le pajunang po. Epo atum aphan nangthan piji sala. Oh no! Epo atum aphan ne than ri noi. Ne poisa nangpi det pu nangphan. Eh, lason pute chok he. Choklo ante mo ajo nangpi choi pu ne nangphan. O chok, nangpi ya kiden ta. Kali ke nangthan pi kaji ne. Nangpi pu tini matha nangne lo. O chok, lahai bong chirin serak rak epo atum nang veng ko. Hei ko. Wow. Isi hero dali lo ke yong ke. Tangka pi phlak le pu ke nini aphan ningve. Tangka jongsi dote matha nangne lo pirthe ke. Tangka henlo don marli. Tangka jongsi ke dote ne det lo pirthe ke pu nangtum ta. To tangte, pini avideo ke la-an avelo. Mo next video le chetong thulo nang dei, kadokave ta. Channel abang subscribe te kang vek tu hon ta.